Yma heddiw, dydd Sul 2024, mis Awst, yr 19fed. Yr amser yw 10 munud ar ôl 9 gloch yn y bore. Y pwnc yw, dwi eisiau i trafodi ynglyn ar sut pan ydyn eisiau i gwellhau ein safon neu lefel o rhugl-der, pan ydyn eisiau cyrraedd hyd at lefel o'r uchelder, sut ydyn gallu gwellhau hynny ac ei gynyddu hynny yn ambell mwy hyd yn oed nac o blaen. Felly mae gyda fi y syniad o i defnyddio neu i dreulio yr amser pan ydyn yn enghraifft yn ymlacio yn gwylio ar y teledu i gyfieithu pob dim ydyn yn clywed oddi wrth y teledu. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y pwnc neu'r teitl o'r araith neu rhanbarth fan yma, dwi'n mynd i dweud yma'r pwnc fan yma, sut ydyn yn gallu defnyddio teledu neu gwylio teledu i gwellhau ein safon o rhugl-der. Felly, wel, gwybellwyd o blaen, y mae eisoes gyda ni yr medruswydd neu maestoriaeth o'r erfa, achos mae'n dim ond yn ymaferadwy, neu impractical yw yn arferiadwy i wneud hyn, os nad ydy digon o'r gwybodaeth o'r gerfa gyda ni. Enghraifft, os ydyn mynd i ystedi lawr ac wedyn i wylio ar teledu a wedyn i gyfieithu pob brawddeg, pob gair ydyn yn clywed sydd yn dod allan o teledu, wedyn byddai hynny i fod yn gorchwil yn hynod o'r anodd os ydyn mynd i edrych ymlaen i mewn yn y geiriadau efallai pob 10 eiliad neu pob 5 eiliad. Felly mae'n angen rhaid i fod gyda ni eisoes yr safon neu y gwastathlun o'r iaith lle ydyn yn gallu parhau i gyfieithu heb angen i treulio amser ymaith dim ond i edrych ymlaen neu ar-lein yr geiriau yn Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl mae'r hynny y gyntaf erfyniad ar gyfer yr chwareu hwn, sef i gyfieithu pob dim ydyn yn clywed i mewn i'r Gymraeg oddi wrth y teledu, ac wedyn y fentais o'r hyn yw ydyn yn gallu arferu ein iaith trwy'r yn ymlacio ac yn mwynhau y rhaglenau ydyn yn ei gweled i mewn yn yr iaith Saesneg. Ond beth dwi'n eisiau i dweud am hynny yw, mae'n bwysig nid yn unig i gyfieithu i mewn yn ein meddylau yn hygliadwy. Mae'n angen i ni i gyfieithu ac i siarad y geiriau yn hygliadwy, nid yn angenrheidiol i fod yn sain uchel, fe allai hynny i fod yn sain isel, ond beth sy'n bwysig yw, mae angen i ni i arferu ein cychyrau yn ein gennau, oherwydd dwi'n meddwl mae'n holl bwysig os ydyn ni'n mynd i fod yn rhugl yn yr iaith i cyfarwyddedio y cychyrau i'r symudiadau o'r cynhyrchiad o'r seiniau, ac mae angen i wneud hynny hyd at yr gwastathlun lle ydyn yn gallu gwneud hynny yn hollol yn hunan symudol. Dwi'n meddwl dyna'r beth ydy'r diffiniad o'r term i fod yn rhugl pan ydyn yn gallu mynegu hunain yn hollol yn hunan symudol heb unrhyw adnabyddyswydd o'r symudiad neu y grathydiad o'r gynhyrchiad o'r seiniau i mewn yn y iaith. Ac dwi'n meddwl dyna'r sut y mae pan ydyn yn clywed ar y bobl sydd yn siarad yn rhugl mewn unrhyw iaith. Maen yn gallu siarad mor gyflym. Enghraifft, pan ydyn yn siarad yn Saesneg, ydyn yn gallu clywed yn hunain yn siarad mor gyflym oherwydd pan ydyn eisiau i mynegu hunain, mae'r cychyrau, cof neu cof y cychyrau wedi cofio yr holl symudiadau ac hefyd y teimladau am sut i cynhyrchu yr seiniau trwy'r teimladau
o'r symudiadau wedi eu cofio union yn y cychyrau. Felly dwi'n meddwl mae'r cof cychyrau elfen sydd yn hynod o bwysig pan ydyn ni'n eisiau I trafodi ynglŷn â sut I fod yn rhugl yn yr iaith. Yn y sylfaenol mae angen I ni gyda ni eisoes yr safon neu y lefel neu gwathad-lun o'r erfa, ond ar ôl hynny, wedi hynny, mae angen I ni hefyd I ymarfer y cychurau ac I hyfforddiannu y cychurau I cofio yn hunan symudol yr holl symudiadau I cynhyrchu senau tro ar ôl tro. Felly, os ydyn ni eisiau I fod yn rhugl yn unrhyw iaith, dwi'n mynd I dweud y ffordd I hynny yw mae angen I ni I siarad ac I siarad am unrhyw beth. Felly, os ydyn ni'n gallu pan ydyn ni'n gwylio rhaglenni I mewn yn yr cyfrwng Saesnig, os ydyn ni'n gallu yn y cyfamser pwb tro ydyn ni'n gallu cyfieithu pwb gair a pwb brawddeg, fe fyddai hynny yn rhoi I ni cyfle I ymarferu yn siarad ac I algynhyrchu yr senau trwy ein cychyrau, trwy'r hyfforddiannu ein cychyrau I wneud hynny, ac wedyn I adeiladu yr cof cychyrau I mewn yn ein gennau. Felly dwi'n meddwl mae'r hynny yn hanfodol, ond wedi dweud hynny, os yn gweithaf ydyn ni'n dal yn dod I hyd o'r geiriau sydd yn adnabyddus I ni I mewn yn Gymraeg, ac mae angen I ni I rhywsut I dod I hyd o'r gair pan ydyn ni'n ymgeisio I cyfieithu oddi wrth y Saig I Gymraeg. Beth I wneud? Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn dibynnu ar pa fath o'r gair Saesnig mae Dwi'n meddwl mae'r hwn yn pwnc yn hynod o ddiddorol ar gyfer efallai pwnc arall I mewn yn yr dyddiadur. Dwi'n meddwl y cyntaf ateb i'r gofyn hwn yw I ofyn beth ydy'r etymoleg o'r gair Saesnig hynny. Enghraifft, rydyn ni'n gallu gofyn ydy yr gair hwn rhywbeth sydd yn onomatopoeia, fel enghraifft pop neu knock neu zap neu tap neu unrhyw beth fel hynny. Felly, os yma rhywbeth sydd yn onomatopoeig, felly mae'n weddol anodd I gyfieithu y greddyn oddi wrth yr gair, oddi wrth enghraifft Lladin neu Groeg I mewn i'r cyfartaledd I mewn yn Gymraeg. Enghraifft, os ydyn ni'n edrych ar y gair to pop, rhywbeth I pop out, something pops out. Mae'n amlwg mae'r gair pop yn dod oddi wrth sain o'r gwrthodiad yn digwydd. Ond os ydyn eisiau I osgoi defnyddio y gair popio, mae rhywbeth yn popio allan oherwydd mae'r hwn yn sonio yn rhys Saesnigaidd. Rydyn gallu chwyldroi neu'r proiectlu yr sain yn ychydig, felly yn hytrach na dweud I popio, rydyn gallu efallai chwyldroi hynny I pinopio. Mae rhywbeth yn pinopio allan, felly mae'r sain yn debygol i'r gwarthediad, ond mae'n digonol yn gwahanol i'r Saesnig I fod nid yn sonio yn Saesnigaidd. Felly mae gyda ni eisoes y gair cnocio sydd yn cyfeirio at yr un ystyr fel to knock yn Saesnig, ond mae'r cnocio yn dal yn portreadu yr sain o'r gyfrediad, felly mae'n amlwg beth ydy'r ystyr pan ydyn yn dweud cnocio, felly mae'n dal yn eglur beth ydyn yn cyfeirio at pan ydyn yn defnyddio y gair pinopio yn hytrach na popio. Felly beth am gair fel zap? Mae'r enghraifft tredan yn zapio o gwmpas. Os ydy'r gair zapio yn senio yn rhy Saesnigaidd, efallai yn defnyddio y gair synapio. Mae'r tredan yn synapio o gwmpas. Oddi wrth y periant hynny. Wedyn, os ydyn edrych ar y gair to shuffle, cards yn Saesnig, felly mae'r gair Cymreictod ar gyfer shuffle, sifflo, felly yn y un modd mae'r hynny yn digon gwahanol i'r sain o shufflo I senio yn ychydig, nid yn Saesnigaidd.
Felly dwi'n meddwl mae'r amcan I wneud rhywbeth i'r gair I wneud ddim I senio yn Saesnigaidd ac wedyn gyda'r y geiriau sydd yn tarddu oddi wrth y Lladin o Groeg. Felly os ydyn gwybod yr geiriau yn Lladin neu Groeg a sydd yn ei defnyddio I mewn yn y gair, felly ydyn yn gallu cyfieithu nhw I mewn yn yr Gymraeg ac wedyn ydyn yn creu yr gair I mynegu yr un ystyr. Felly, enghraifft I mewn yn yr gair contrapuntal sydd yn cyfred at yr cyddoriaeth lle mae'r lluosogrydd o'r lawon yn mynd yn y cyfrifiadau gwrth gwynebiad gyda'i gilydd. Felly os ydyn yn cymryd y cyntaf rhanbarth o'r gair contrapuntal, mae gyda ni y gair contra sydd yn cyftalu gyda'r y gair Cymraeg gwrth fel gwrthwynebu ac wedyn pantul sydd yn cyfeirio at y gair point. Felly ydyn yn gallu enghraifft dod hyd o'r gair greudod gwrthpwyntog neu gwrthpwyntiedig neu gwrthpwyntol I ystyru yr contrapuntal ac dwi'n meddwl os ydyn dweud I rhywun sydd yn siarad yn rhugl I mewn yn Gymraeg mae'r alaw neu mae'r cyddoriaeth yn gwrthpwyntiedig. Felly dwi'n meddwl mae'r syniad yn digon glir I cyfathrebu yr ystyr o beth ydyn nhw'n eisiau I dweud. Oherwydd dyma'r beth sydd yn bwysig, mae'n angen rhaid I mynegu neu defnyddio y gair sydd yn gallu mynegu yr ystyr yn glir. Wedyn, gyda'r geiriau eraill sydd nid yn geiriau onomatopoeic neu yn geiriau sydd yn tarddu oddi wrth y Lladin neu Groeg, neu maen nhw'n yn tarddu oddi wrth y Lladin Groeg, ond nad ydym ni'n gwybod y geiriau Cymreig ar gyfer rhain. Felly, beth yw'n wneud? Felly, enghraifft, os dyn yn siarad ynglyn ar y deck of cards ac ydyn yn wedi dod o hyd o'r 10 of clubs, sut I gyfieithu deck of cards ac hefyd 10 of clubs. Felly, os nad ydyn eisiau I dweud rhywbeth fel deck o cardiau, oherwydd y mae hynny yn senio yn rhy Saesnigaidd, felly ydyn yn gallu defnyddio y gair fel byrnaid neu sibwrn o gardiau. Ond os nad ydyn ni'n gwybod y geiriau byrnaid neu sibwrn neu dillliad neu dill o gardiau, beth i'w wneud wedyn? Yn yr un modd, os nad ydyn yn gwybod yma'r bastwn neu 10 o bastwn 10 of clubs, beth i'w wneud I gyfieithu 10 o clubs I mewn I rhywbeth sydd yn ychydig yn llai Saesnigaidd. Felly yn y sefyllfeydd fel hyn, dwi'n meddwl mae angen I ni I agafau hunain ynglyn ar yr holl amcan o cyfathrebu. Mae angen I ni I blaenoriaethu yr cyfathrebiad yn y rhachnag I fod yn Cymreigdod. Felly mae angen I ni I defnyddio neu I benthyca oddi wrth y Saesnig. Hyd yn oed y mae'n ensenio yn Saesnigaidd. I ychwanegu I hynny, beth dwi'n yn canfod yw yr ymarferiad yn traddodiadol yw I ychwanegu rhyw fath o sefyllaf i'r gair. Enghraifft, pan ydyn defnyddio y gair stryd yn traddodiadol, yma'r arferiad I ychwanegu sefyllaf tu flaen o'r stryd. Felly mae gyda ni yr stryd ac hefyd un modd ar gyfer y storm, mae gyda ni yr storm. Felly, ydyn yn gallu defnyddio hynny hefyd. Enghraifft, pan ydyn eisiau dweud y deck of cards neu deck o cardiau, ydyn yn gallu dweud y deck o cardiau ar y bwrdd, neu mae'r card hwn y 10 o y clubs. Rhywbeth fel hynny I greu yr sain sydd yn ychydig yn llai Saesnigaidd, ond sydd yn dal yn cyfathrebu yr ystyr yn y glir. Mae heddiw 2024 mis Awst y 30 ar 20. Mae'n hyn yr amser 4 munud i'r 9 neu 4 I 9 ac mae'r heddiw y dydd Gwener. Felly y
pwnc fan yma yw dwi'n eisiau I disgrifio yr game neu chwarae solitêr areithio arall sydd dwi'n wedi ei erthmygu heddiw. I mewn yn yr fidoedd o'r blaen neu'r pynciau o'r blaen, dwi'n wedi disgrifio o'r doi chwarae solitêr areithio. Y gyntaf, dyn yn disgrifio ynglyn o'r chwarae solitêr rhythm gwaith, lle ydyn yn gallu dod I hyd o'r rhythm yn y gorffennol yn hapnam trwy'r edrych ar yr munud ar ôl yr awr neu i'r awr nesaf, ac wedyn oddi wrth hynny yn prifedu oddi wrth ein oed yr nifer o flynyddoedd yn ôl, ac wedyn I cyrraedd at yr blwyddyn benodedig. Felly, yn y flwyddyn hynny, ydyn yn gallu disgrifio y gwaith o'r yn gweithio arno fe y pryd hwnnw, ac wedyn ydyn yn gallu ateb 5 cwestiwn neu 5 ofyn ynglyn y gwaith. Yn gyntaf, enghraifft, y gyntaf yw beth oedd y gwaith, ac wedyn I disgrifio am y gwaith, ac yr ail gofyn yw sut oeddech chi yn dod I hyd o'r gwaith, ac ar gyfer hyn ydyn gallu ateb trwy disgrifio yr holl proses neu cyfrwaith os ydyn yn mynd trwyddo fe I dod I hyd o'r gwaith, ac gyfer trydydd ydyn yn gallu ateb neu rhoi yr ateb i'r gofyn oedd rhywbeth yn doniol neu yn arferol neu dieddar neu yn disgwyliedig gyda'r gwaith, ac wedyn yn gallu parhau I trafodi ynglyn hynny, ac wedyn ar gyfer y pedwerydd gofyn ydyn yn gallu treulio amser yn disgrifio yr ateb i'r gofyn beth oedd rhywbeth yn diflas ynglyn â'r gwaith, ac wedyn ar gyfer y pumed gofyn ydyn yn gallu rhoi yr disgrifiad ynglyn â beth oedd cyffroes ynglyn â'r gwaith. Felly, dyma oedd y gyntaf chwarae solitêr areithio ydyn yn gallu chwarae, ac wedyn ar gyfer yr ail ydyn yn disgrifio ynglyn â'r chwarae solitêr areithio gyda'r enw o'r disgynnell neu disgynnellio, lle ydyn yn disgynnell oddi wrth awyren i'r rhyw dinas neu tref, ac wedyn pan ydyn yn disgynnellio neu yn parasiwtio oddi wrth yr awyren uwchben y tref neu dinas, ydyn yn gallu treulio'r amser yn disgrifio pob un manylion o'r tref neu dinas lle ydyn yn gallu ei canfod trafod ydyn yn treulio'r amser yn disgyn i'r dinas neu tref honno. Felly, mae'r amcan o'r doi chwarae hwn yw I treulio am leiaf 15 munud yn siarad yn dibaid ac dipetrus ynglyn â'r pynciau union yn chwaraeon hyn fel chwaraeon solitêr. Ac yn meddwl mae'r chwarae hwn yn hynod o gynorthwyol oherwydd dwi'n meddwl os ydyn ni eisiau dod o hyd o'r safon neu gwastatun o rheigelder, mae angen I ni I ddefnyddio ac I defnyddio yr iaith yr holl amser pob dydd yn beneithiol I gwneud yr iaith rhywbeth sydd yn anian I ni. Felly, os ydyn yn gallu cywerio y corff I cywerio yr corff neu muscle memory I myneg I hunain, felly dyma sut dwi'n meddwl yw diffiniad o rhywun sydd yn rhugl sydd yn gallu siarad yn hollol yn adnabyddus yn yr gweithrediad o siarad oherwydd mae pob beth wedi ei cofio union yn ei cycheru o'i gorff, ac wedyn y mae'n neu hun yn gallu siarad y holl amser yn adnabyddus i'r gweithrediad o siarad, ond dim ond I ymprofi y profiad o'r syniadau ac hefyd y meddyliau, ac wedyn I drosglwyddo hynny i'r gwrandawyr. Felly, dwi'n meddwl mae'r hynny y diffiniad o rhywun sydd yn rhugl, sef yn gallu siarad ac
yn cyfathrebu yn hollol yn adnabyddus i'r gwerthudiad o siarad. Felly, yn ytrach i fod yn adnabyddus o'r geiriau neu gramedig neu beth bynnag, maen nhw'n holl amser yn cynnal yn eu gweledoliadaethau yr syniadau neu yn y meddyliau syniadau ac hefyd manylion o'r bethau rydyn nhw'n eisiau i cyfathrebu i'r eraill. Felly, yn ychwanegol i'r ddoi chwareu solitêr areithio dyn wedi crybwll o'r blaen, dwi'n eisiau i ychwanegu drydydd, ac mae'r hwn gyda'r enw 5 gair hapnam. Felly, yn debygol i'r gyntaf, mae angen i ni i dod o rhywbeth hapnam. Yn y gyntaf, lle rydyn nhw'n defnyddio yr amser i dod hyd o'r blwyddyn hapnam, nawr rydyn nhw'n unwaith eto yn defnyddio'r amser i dod o hyd o'r 5 gair hapnam. Felly, enghraifft, os rydyn nhw eisiau i dod o hyd o'r geiriau, mae angen i ni i dod o hyd o'r llythrennau sydd yn cael eu cynnwys union yn yr geiriau. Felly, sut wneud hynny? Felly, os rydyn nhw'n edrych ar cloch neu'r oriawr, felly rydyn nhw'n gallu dod hyd o'r gyntaf lythren union yn y gair trwy yn edrych ar munudau ar ôl neu i'r awr. Felly, os mae'n hyn nawr, efallai yn 20 munud ar ôl yr awr, felly mae gyda ni yr ugenfed lythren yn yr egwyddor. Felly, rydyn gallu defnyddio yr egwyddor trydredodol, neu rydyn gallu defnyddio yr egwyddor lle dwi'n yn efallai yn ddw, y fyddai yn ychydig yn fwy cyfaddas ar gyfer yr chwaraeon fel hyn, lle rydyn nhw'n eisiau dod o hyd o'r llythrennau sydd yn unigryw yn ytrach na defnyddio yr egwyddor gyda'r dwbl llythrennau. Felly, ar gyfer hyn, mae wrthyn wedi ermygu yr egwyddor gyda'r enw enghraifft yr single llythren egwyddor sydd yn mynd i'r alaw o'r oranges and lemons neu'r orenau a'r lemonau. Felly mae'r egwyddor yn mynd fel hwn. A, B, ec, D, E, F, ec, H, E, J, L, M, N, O, P, R, S, T, U, U, E. Felly, os ydych chi'n sylwi, mae'r egwyddor hwn yn cynnwys y lythren J, ac dwi'n meddwl mae'r lythren J yn ychydig yn bwysig oherwydd mae'n cael ei defnyddio yn aml union enghraifft yn y geiriau fel Judah neu Jerusalem ac leoedd eraill union yn y Beibl. Felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu defnyddio y lythren J fan yma, ac hefyd mae'n gyfaddasu yn wych union yn yr egwyddor hwn, os nad ydy ei yn cynnwys y lythren hwn, felly byddai yr alaw ddim yn cydgymaru gyda'r lythrennau, felly roedd angen reidol i cynnwys lythren arall i cyfaddasu union yn yr alaw hwn. Dyma oedd y rheswm pam dywysais i cynnwys yr lythren union yn yr egwyddor hwn, oherwydd os ydyn yn defnyddio enghraifft yr egwyddor safonol neu traddodiadol gyda'r dwbl lythrennau fel A, B, ec, ech, D, edd, E, F, F, ec, N, H, E, L, X, M, N, O, P, V, R, 3, S, T, F, E, U, E. Felly mae yn y egwyddor hynny, mae'r hynny yn cynnwys yr lythren edd, sef y double D, ac mae'r hwn yn digwydd yn arferol pan rydyn yn defnyddio treiglad meddal, ac hefyd yr un sefyllfa gyda'r lythren y single L, mae'r hwn yn digwydd union yn yr geiriau pan yn arferol rydyn yn defnyddio treiglad meddal hefyd. Felly os rydyn yn defnyddio rhyw fath o'r ermygiad neu dyfais i dod o hyd o'r llythrau yn hapnam, ac mae'r hynny yn syrthio o'r lythrennau fel y single L neu double D. Felly, roedd hynny yn angen i efallai i dadreglio y gair i ffurfio y gair priodol heb y treigliad. Felly, oherwydd y cymlethdod o hynny, dyma'r oedd yr rheswm pam
diwysais i canfod rhyw fodd arall i dod o hyd o'r llythrennau hapnam. Felly dyma sut o'r ni'n gallu dod o hyd o'r egwyddor newydd gyda'r dim ond yr 1 o lythrennau, sef yr un sydd yn mynd fel A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, R, S, T, U, Felly i dychwelyd i'r sylwedd neu pwnc o'r sut yn gallu dod o hyd o'r llythrennau yn hapnam. Felly ar gyfer y cyntaf lythren, os mae'n enghraifft yn 20 munud ar ôl yr awr neu 20 munud i'r awr nesaf, felly rydyn yn gallu dod o hyd o'r rhif 20 fel yr troed gyntaf, ac wedyn rydyn yn gallu trwy'r egwyddor dod o hyd o'r 20fed lythren, sef mae'n y lythren A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, O, P, R, S, T, U, Felly mae'r 20fed lythren W, felly mae'r hwn y gyntaf lythren o'r gair neu geiriau. Os mae'n enghraifft yr chweched ar 20 o'r munud ar ôl yr awr neu i'r awr nesaf, felly oherwydd mae'n yna dim ond yr 1 ar 20 o'r lythrennau sut wedyn i'w wneud. Felly, rydyn gallu tynnu yr rhif 1 ar 20 oddi wrth enghraifft yr rhif 6 ar 20 ac yn cyrraedd at yr rhif 5. Felly, gyda'r rhif 5, mae'n hwn yn rhoi y lythren A, B, C, D, E, y lythren E. Dyma'r lythren ar gyfer y cyntaf lythren union yn yr gair. Ar ôl hynny, rydyn gallu dod o hyd o'r lythren arall trwy defnyddio yr awr, y nifer o'r awr. Felly, os mae'n enghraifft 10 o gloch, felly rydyn yn gallu defnyddio y degfed awr union yn y egwyddor, sef A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Felly, oherwydd mae'r J lythren sydd ddim yn bodoli yn aml union yn yr iaith Cymraeg, felly rydyn yn gallu dewis yr lythren nesaf, sef L. Felly, ar gyfer ein geiriau union yn yr enghraifft hwn, mae gyda ni, rydyn wedi dod o hyd o'r gyntaf lythren, sef W, ac rydyn yn gallu dod o hyd o'r ail lythren, sef L. Felly, y troed nesaf yw i dewis y 5 gair sydd yn gyntaf yn dechrau gyda'r lythren W ac yn cynnwys union yna fe y lythren L. Felly, oherwydd mae'r geiriau sydd yn dechrau gyda'r lythren O yn cael ei tregwyd union yn y treglad meddal, a rydyn yn gallu ychwanegu yr lythren eg diflaen o'r lythren W, sef rydyn yn gallu dadreglio yr gair hwn. Felly rydyn yn gallu dod o hyd o'r 5 gair sydd yn dechrau gyda'r lythrennau eg W ac yn cynnwys y lythren L. Felly gyda ni yr geiriau, enghraifft gwelod. Felly dwi'n meddwl, os ydyn eisiau treulio amser yn disgrifio neu yn trafodi ynglyn â'r geiriau hyn, mae angen y geiriau hyn i fod yn enwau yn ytrach na'r berfau neu ansodderu ac yn y blaen. Felly os ydyn ni'n gallu meddwl am y 5 gair sydd yn unig yn enwau, mae gyda ni gwelod, y gyntaf gair, gweledigaeth ar gyfer yr ail air, gwach ar gyfer y trydydd, gwennol ar gyfer y pedwerydd, ac wedyn gwastadolrwydd ar gyfer y 5ed. Felly, i ailadrodd, mae'r 5 gair yn gyntaf gwelod, ac wedyn gweledigaeth, ac wedyn gwach, ac wedyn gwennol, ac wedyn gwastadolrwydd. Felly, wedyn, rydyn yn gallu treulio yr amser yn trafodi ynglyn â'r 5 gair hyn. Enghraifft, rydyn yn gallu dechrau gyda'r gair gwelod, felly rydyn yn gallu trafodi ynglyn â'r ein hoff gwelod. Enghraifft, beth ydy ein hoff gwelod? Felly rydyn yn gallu disgrifio am yr ein hoff gwelod yw y lle union yn ein gardd ni, ar y gwelod o'r gardd. Mae fan yna'r llwynnau hyfryd, mae gyda ni y llwynnau sydd yn cysgodiedig, oherwydd yn y haf mae'n
yn hyfryd I, enghraifft, I mynd fan yna oherwydd mae'n cysgodedig oedd mae'n tymor poeth ac mae'n hyn yn tyfu, yn gordyfu ar y moment gyda'r glas wellt, felly mae'n angen i'w torri y glas gwellt fan yna ac hefyd I ysgythru yr llywyn fan yna hefyd ac yr yna'n gallu manylu ynglyn â'r blodeuoedd sydd yn tyfu I mewn yn yr ardal fan yna. Felly dyna'r un enghraifft o'r gwelod. Ac wedyn, yr un yn gallu symud i'r gair nesaf ar ôl cyflawni y gyntaf trafodiad ynglyn â'r gyntaf gair ac wedyn ar gyfer yr ail gair, sef gweledigaeth, yr un yn gallu disgrifio ynglyn am ein gweledigaethau ar gyfer beth rydyn ni'n eisiau I cwblhau yn y gwaith, yn y wythnos gyfredol ac yn y blaen. Felly rydyn ni'n gallu barhau fel hyn hyd at yr 15 munud ac drwy gwneud hyn, rydyn ni'n chwarae solitêr areithio. A drwy hynny, pan rydyn ni'n gallu chwarae hyn, rydyn ni'n gallu treulio amser yn arferu ein cychyrau I mewn yn gennau I cynhyrchu y seiniau sydd yn cael eu cadarnhau yn y cof cychyrau ac wedyn yn gwneud yr holl grythediad o siarad yn fwy ac yn fwy rhugl I mewn yn yr iaith. Dyna ni, yr chwareu solitêr areithio gyda'r enw 5 gair hapnam. Wedyn, fan yma, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol iawn neu cynthwyol I ni I agafo fy hunain o'r gerfa I mewn yn Gymraeg I amroi rhanbarth yn y fideo y defnyddio'r hwn amroiwyd i'r erfa. Felly, ynglyn â'r geiriau I mewn yn yr erfa heddiw, dwi'n eisiau I ychwanegu y gair calaf ar gyfer stro os rydyn eisiau I yfed diod tŵr yr stro, rydyn yn gallu defnyddio y gair calaf sydd yn cyfeirio at paladr neu bon o'r ŷd neu o'r glas wellt. Felly rydyn yn gallu yfed y diod trwy'r calaf, C-A-L-A-F, ac wedyn i'r gair nesaf, os rydyn eisiau I sortio rhywbeth fel enghraifft rydyn yn defnyddio rhywbeth o offeren I sortio rhestr o'r enwau neu geiriau I mewn yn rhestr, rydyn yn gallu defnyddio y gair I didoli, I sortio, I drefnu yn y drefn neu I cymathu. Ac hefyd os rydyn ar gyfer y trydydd gair, os rydyn eisiau I trwsio rhyw fath o wach I mewn yn yr cymwysiad neu'r app, rydyn yn gallu defnyddio ar gyfer I debygio, rydyn yn gallu defnyddio y gair cymrecdod, datbygio, D-A-D-F-E-G-I-O, ac wedyn, os rydyn yn gyginio ar gyfer y gair, os mae ni hylif oddi wrth y cig, fel rydyn yn coginio berwi y cig ia, neu cig edion, neu cig boch, neu cig beth bynnag I mewn yn y pot, mae'r hylif sydd yn saith yn ei galw broth. Yn Gymraeg, mae'n isgell, I-S-E-G-E-L, isgell. Felly, rydyn yn gallu gwneud y cawl oddi wrth y isgell, oddi wrth y cig oedd wedi ei berwi I mewn yn y pot. Felly, os rydyn yn cysgu ar gyfer y 5 gair, os rydyn yn snorio, y gair cymrydod yw I croncio, C-R-U-N-C-I-O, croncio. Ac wedyn, os rydyn eisiau I creu y cawl gyda'r tatws, mae'r yn Saesnig y gair ar gyfer hyn, pottage, a gair Cymraeg yw potes. I gwneud y cawl potes oddi wrth yr isgell, oddi wrth y cig berwyd, treloiw, T-R-E-loiw, sydd yn cyfeirio at y Saesnig transparent. Ac wedyn, mae gyda ni y gair trelewyrchol, sydd yn cyfeirio at y Saesnig translucent. Ac wedyn mae gyda ni y gair llet clear, sydd dwi'n yn meddwl yn dod wrth yr geiriau lled ac wedyn clear, sydd unwaith eto yn cyfeirio at y Saesnig translucent. Ac wedyn, os rydyn eisiau I dweud charcoal yn Gymraeg, mae'r gair golosg, G-O-L-O-S-G, golosg, ac hefyd rydyn yn gallu defnyddio gair arall, sef machwydd, M-A-L-L-U-E-D. Os rydyn eisiau I dweud staple,
Mae'r gair yn Cymraeg hym, H-E-M, felly os mae gyda ni staples yn y lluosogrydd, rydyn ni'n gallu defnyddio y lluosog hymiau, ac wedyn os rydyn ni eisiau gwneud y gweithrediad i staplio, rydyn ni'n gallu defnyddio y gair hymio. Wedyn, ar gyfer gair arall ar gyfer staple, rydyn ni'n gallu defnyddio y gair ystwffwl, Y-S-T-W-F-W-L. Yn y lluosog, mae'n dod yn ystuffelau, Y-S-T-E-W-F-E-L-A-I, ac wedyn os rydyn ni'n eisiau i defnyddio yr ferf i ddisgrifio y gweithrediad o'r staplio, rydyn ni'n gallu defnyddio ystuffelu, Y-S-T-W-F-E-L-U. Ysgyniadur neu ysgyniaduron. Felly beth ydy'r ysgyniaduron? Felly mae'r hyn yr escalators. Felly wedyn mae gyda ni yr gair pwyseddu. Os ydyn ni'n eisiau i dweud mae'r hynny yn pressurise rhywbeth, ydyn ni'n cael ein pressurised i wneud rhywbeth. Felly ydyn ni'n cael ein pwyseddwyd i wneud rhywbeth. Pwyseddu, to pressurise. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i dweud mae'r hwn yr version o rhyw llyfr neu issue o rhyw llyfr, felly rydyn ni'n gallu defnyddio y gair dillyngiad ar gyfer yr edition neu version o rhywbeth fel llyfr neu meddalwedd ac yn y blaen. Dillyngiad, D-E-L-L-Y-N-G-E-A-D, oddi wrth y ferf dillyngu i dod allan o, neu i dellio allan o. Ac wedyn mae ar gyfer yr ferf ddillwng, D-E-L-L-U-N, to issue, mae'r ferf hwn, dillwng, yn rhoi yr enw dillyngiad. Wedyn mae gyda ni ferf dellio, sydd yn rhoi neu sydd yn ystyn dal newydd oddi wrth y cangen i dellio oddi wrth y cangen. Mae'r dail yn dellio oddi wrth y cangen, to sprout. Ac wedyn mae gyda ni yr gair prwy, P-R-O-E, felly os ydyn nhw'n eisiau i cyfer at rhyw fath o asiant sydd yn gwerthio fel yr asiant neu agent o rhywbeth neu rhywun, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r person hynny prwy o rhywun, ac os ydyn nhw eisiau defnyddio y llwythogrydd, ac ydyn nhw'n gallu dweud mae'r prion hynny yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, mae'r agents hynny yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, ydyn nhw'n gallu defnyddio y gair gweithredwr, oddi wrth yr enw gweithred, mae'r gweithredwr yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, mae'r agent yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, neu y gweithredwyr, the agent, yn gweithio ar gyfer y cwmni hynny, ac wedyn mae gyda ni yr gair trychinol, sydd yn cyfeirio at yr ystyr o rhywbeth sydd yn tragig. Felly os mae rhywbeth sydd yn trist yn digwydd, mae'r hynny yn trychinol. Felly dyna ni gyd ar gyfer heddiw. Y geiriau y dydd heddiw yw ysgyniadur, pwyseddu, dillyngiad, dillwng, dellio, prwy, pryon, gweithredwyr a trychinol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi'n mwynhau ac yn darllen cod yn defnyddio. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.